Helo bawb, Jeremy Miles ydw i. Fi yw gweinidog y Gymraeg ac addysg, ac mae gen i newyddion cyffroes iawn i chi gefnogwyr rygbi a Minecraft. Ar ôl llwyddiant aruthrol cystadleuaeth cwb y dyfodol llynedd, a mwy na 350 o geisiadau o ysgolion ledled Cymru, dwi ar ben fy nigon yn cael cyhoeddi'n swyddogol yn bod ni lansio cystadleuaeth eleni sydd ar raddfa fwy nag erioed. Roedd eich credigrwydd a'ch dychymyg wrth i chi ddylunio eich clybiau cymunedol ar gyfer y dyfodol yn digwyddiad y llynedd yn ysbrydoliaeth wirioneddol i fi. Fe welswn ni bobl ifanc o bob rhan o Gymru yn troi ddilynwyr, yn benseiri ac yn chwaraewyr tîm hyderus, gan uniaethu gydag angerdd y genedl dros rygbi wrth ddefnyddio Minecraft. Ac ar ôl llawer o waith caled ochr yn ochr gydag Undeb Rygbi Cymru a Minecraft, dwi wrth fy modd yn cael dweud wrthoch chi yn bod ni hefyd wedi cytuno y bydd y gystadleuaeth yn ddigwyddiad blynyddol bellach. Rwy'n teimlo'n lwcus iawn yma yng Nghymru bod hwb a'i holl wasanaethau ac adnoddau digidol gwych gan gynnwys mynediad at Minecraft Education Edition ar gael i chi i gyd ac i'ch athrawon. Eleni, rydyn ni eisiau chi fod yn fwy creadigol byth a helpu i ddylunio clwb rygbi ar gyfer eich cymuned, gan ddefnyddio eich cyfrif hwb i fynd i mewn i Minecraft Education Edition. Nawr, nid gweithgaredd sy'n seiliedig ar rygbi yn unig yw hon, fel y gwelson ni y llynedd. Rydyn ni'n chwilio am glwb a fydd yn ganolog eich cymuned, glwb sy'n cofleidio diwylliant a hanes ein cenedl, ac a fydd yn werthfawr i holl aelodau eich cymuned. Neu add chwaraeon efallai, bar coffi, llyfrgell o bosib, mae'r rhestr yn ddiben draw, fel eich dychymyg a'ch syniadau chi. Ac mae hwn yn gyfle gwirioneddol wych i chi arddangos eich sgiliau Minecraft gan weithio gyda'ch ffrindiau yn y dosbarth. Cewch archwilio stadiwm y Principality ym Minecraft am ysbrydoliaeth a syniadau ar gyfer eich clwb chi, ac mae ymweliad posib gyda'r stadiwm ei hun yng Nghaerdydd i'r enillwyr yn un o'r cymhellion ffantastig. Athrawon, mae hwn yn gyfle ardderchog i ddefnyddio adnodd digidol poblogaidd iawn i gyfoethogi a gwella eich sesiynau dysgu yn y dosbarth. P'un ydych chi'n sôn am ofod o mesuriadau mewn gwers fathemateg, iechyd a lles, neu ddinasyddiaeth gymunedol, fe gewch chi ddefnyddio adnoddau hwb yn rhad ac am ddim fel gweithgareddau dysgu diddorol a chyffroes. Mae yna gynlluniau gwersi ac adnoddau ar gael i chi, fel y gallwch chi a'ch dysgwyr fwrwyddi ar unwaith. Dewch i ni gael ysbrydoli Cymru a saernïo ein dyfodol. Dwi wir yn gymreithio. Newch chi achub ar y cyfle yma i ymchwilio sut y gall Minecraft dal sylw eich dysgwyr a sut y gall hynny yn ei dro helpu i gyflwyno'r cwricwlwm cyfan. Ni'n edrych ymlaen at ymweld gyda'ch clybiau rygbi rhythiol ar gyfer y dyfodol, felly ewch ati i gynllunio, trefnwch eich tîmau a chyflwynwch eich cynnig. Pob lwc i chi a diolch yn fawr.